Salom, mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Mari dage sipesikap ukurta ras pusuhta guna ngikuti kebaktinta wari si sendah enda. Mari dage sipuji Tuhan si mulai kebaktinta, mari radu ras kita rende. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momonta enda enggo i-share ku WA runggunta bage pe ku PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda, kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata, i bas si e gereja Tuhan arus tetap empelimbarui diri gelah reh ngasupna mempelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Mari perpulungen radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan aru ras kita rende. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja. I bas gelar Jesus Kristus, takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Johanes 5 ayat 8. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu. Janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Kata Dibata si enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken pujin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras kita rende. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo jujurken pembereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pembere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus. Mari dage masuk kita ku paksa teneng. Dibata enggo jujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-pekena gerejaNa? Mari masuk kita ku paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kinimulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Mari kita masuk ku paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken pujin. Berita pengalemi dosa. Iundang kami perpulungen untuk tedis. Malem kel ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu." Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena si ibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek, mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangndu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku. Kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Si barem pengogen Kata Dibata bagian si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Kesah Dibata si ngajarisa, i bas kami ngaloken kebenaren KataNdu bas minggu enda, Tuhan. Kesah Dibata si ngajari kemahenNdu, gelah turikenna kebenaren Kata Tuhan. Bage pe Kesah Dibata si ngajari perpulungenNdu, seh maka ialoken kami KataNdu enda, seh maka enda keri erbuahken i bas perbahanen i tengah-tengah kegeluhen kami. Aloken kami kebenaren KataNdu i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda i bas liturgi GBKP Njayo, e me kap ibuat i bas 2 Petrus pasal 1 ayat 3 seh 8. Bagenda nina Kata Tuhan man banta kerina. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit bas doni enda, jenari dat bagin kam i bas kininibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakut kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakut ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapi-sapi Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapi-sapi Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, temata bas minggu enda me kap nggeluh ras erbuah. Lit sekalak biksu nguda denga, turikenna man guruna maka ia ersura-sura bersemedi guna mendapatkan sebuah pencerahan perjalanan spiritual. E maka irestui guruna ndai, katakenna, "Berkat kam ku sada kuta, pinggir kuta e kam kari teruh batang kayu, je kam kari bersemedi. Gelahna adi melehe kam, banci kam reh ndeher ku kuta e." E maka idalankenna berkat nia, e maka seh pinggir kuta ndai, benakenna me bersemedi. E maka ben wari enggo ia melehe berkat ka ia ku kuta. Bagem terus menerus sekitar seminggu 2 minggu. Tapi lit sada peristiwa si luar biasa si alamina e me kap. I bas belakang batang kayu ndai kepeken, lit sada je kancil. Kancil ndai lanai lit nahena, si arah lebe, si arah pudi pe enggo pincang. Tapi sehat. E maka pergeremetken biksu si nguda ndai, engkai maka ia nggeluh denga. Seh ku ben wari, dia melihat sebuah keajaiban. Keajaiban e kai? Kepeken reh musang maba buah-buahen guna nakan kancil ndai. E maka reh nina, "Wah, ini sebuah keajaiban. Seekor kancil yang pincang bisa dipelihara oleh seekor musang. Bukankah ini merupakan keajaiban? Aku juga akan mendapatkan keajaiban dalam hidupku. Karena aku bersemedi, otomatis ngapain lagilah aku ke kampung mencari makan? Karena aku ini sekarang mencapai pencerahan. Mau tidak mau, akan ada keajaiban, ada orang yang mengantar makanan." E maka bagem ia sada dua wari, semedi ia keraben, timena la lit reh keajaiban. Peduawariken pe bage, peteluwariken pe bage, peempatwariken enggo mulai lemas ia. Enggo mulai lemas. E maka enggo mulai sakit. Tapi reh si senior biksuna, reh nina, "Apa yang kau lakukan?" E maka turikenna, "Aku melihat sebuah keajaiban. Ada seekor kancil yang pincang, tetapi ada seekor musang yang memelihara hidupnya. Masakan aku seorang yang mau mencapai sebuah pencerahan, tidak ada keajaiban dalam hidupku. Maka aku menanti di sini sampai ada keajaiban yang terjadi." E maka rehna guruna, "Mengapa engkau memilih berpikir seperti seekor kancil? Mengapa engkau menanti sebuah keajaiban? Bukankah lebih baik engkau berpikir seperti seekor musang? Bagaimana dia bisa memberi keajaiban? Perjalanan spiritualmu adalah perjalanan yang mengharapkan sesuatu untuk menopang hidupmu. Bukan perjalanan spiritual di mana kau nanti bisa menopang kehidupan banyak orang." E maka, kekelengen ni Tuhan, arah cerita enda, maka situhuna kai si kataken Petrus bas teks enda la ndobahisa. Menjadi orang Kristen, kita memang harus beriman. Kita memang harus menjadi orang yang percaya. Tapi bukan berarti sampai di sana selesai. Tapi bagaimana supaya rasa percaya kita, iman percaya kita itu berdampak bagi dunia ini. E maka nina bas 2 Petrus enda, ikataken Petrus makana, ada dua level di mana nanti keimanan kita itu hidup dan bertumbuh. Si pertama e me kap, kita sudah selesai dengan diri kita. Selesai kai? E me kap nina Petrus i jenda, Penandendu kerna Dibata e enggo jelas. Kai si jelas e? Apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kita. Di mana Allah telah mencari kita, Allah telah menyelamatkan kita, Allah telah mengkhususkan kita, Allah telah mengasihi kita, dan Allah telah memberkati hidup kita. Itulah pemahaman kita tentang Tuhan. Jadi bukan lagi kita yang mencari Tuhan, tapi Tuhan telah mencari kita. Itu clear. E maka Yesus pe daramina manusia ku doni enda. E maka alu bage, e me level si pertama i bas penandeta kerna Dibata, si kin e kari erbahanca kita reh gegehna i bas erkiniteken. Karena kita sudah percaya, kita ini adalah orang yang telah dipilih, diselamatkan oleh Tuhan. E maka adi enggo dung sede masuk ku level berikutna, e me kap, kita mampu menguasai diri kita. Kita bukan lagi dikuasai oleh segala keinginan kita, tapi keinginan itu telah kita kuasai. Karena apa? Karena Tuhan telah memilih kita. E maka sura-sura Tuhan enda me si lakoken. Penguasaan diri. Apa yang kita tunjukkan adalah sesuatu yang memang kita telah menguasai diri. E maka lit sekalak filsuf ngatakensa, dalam diri manusia sebenarnya ada tiga sifat. Yang pertama adalah sifat manusia, yang kedua adalah sifat malaikat, yang ketiga adalah sifat iblis. Cara kita memperlakukannya akan menentukan sifat yang mana akan kita dapatkan. E maka dan dulu bas biak jelma enda lit telu. Biak jelma, biak malaikat, biak begu sada nari. E maka caranta memperlakukenca banci keri biak-biak enda muncul salah sada. Jelma dahndu adi sinik-sinik nge je isakkenndu rempet ntah pe tayapndu takalna, uga pe banci muncul biak beguna. Maka dia akan membalas, maka dia akan, ya, ngamuk ras si deban kerina. Marah. Bahkan mungkin akan terjadi sesuatu yang tidak pernah kita pikirkan. Tapi dahndu adi jelma, enggo tehna ia salah. Tapi alamindu ia, maka ia akan melihat kita seperti malaikat. Bali nge enda ras pengalaman Esau ras Jakup. Adi tehndu Esau, melala kal kesalahan Jakup enda. Mulai i bas penipuan, mulai dari makan, penipuan tentang mendapatkan berkat. E maka erkiteken tehna ia salah ndai kiam ia erkiteken bere bunuh Esau. Bage mulih ia, dia ditakuti oleh pengalaman-pengalaman masa lalu e. E maka berbagai cara dia telah lakukan agar mendapatkan pengampunan. Tapi kai dah kam sialokenna? Sialokenna e me kap dia mendapatkan pengampunan dari Esau. Dakepna, idahna doh-doh nari Jakup ndai, ayakina. Dan dia memeluknya. Dan dia tidak mengingat lagi. E maka dungna nina Jakup, "Kuidah ayondu bagi ayo Dibata." E maka sifat manusia. Adi perlakukenndu seseorang seperti manusia, maka dia akan melihat kita sebagai manusia. Adi siperlakuken ia bagi binatang, maka sebenarnya dia akan melihat kita seperti binatang. E maka kekelengen ni Tuhan, penguasaan diri e me kap enggo sieteh uga memperlakuken temanta enda. Seh maka biak-biak si lit ndai si atengena Dibata e pagi sialoken, ras pe em si bereken man doni enda. Bagaimana kita memiliki wujud manusia yang berhati malaikat? Enda penting, em penguasaan diri. Penguasaan diri akan menghasilkan manusia yang berhati malaikat. Adi nina lagu dahndu malaikat tanpa sayap. E maka kalak si enggo ngasup mengkuasai dirina, dia akan menjadi orang yang bertekun, megenggeng. Megenggeng. Em si payah kal ndaramisa gundari i bas diri manusia. Dia sabar, dia bertahan, megenggeng, bertekun dalam segala hal. Membangun sebuah hubungan itu sangat mudah. Sama mudahnya ketika kita menghancurkan suatu hubungan. Tetapi yang paling susah adalah mempertahankan sebuah hubungan itu. Yakin kal aku, sada dua wari kita bas daerah tertentu, masih banci sidat temanta, sidat kade-kadeta. Tapi banci kang sada dua wari, bene ka. E maka si erbansa si paling susah e me kap, bagaimana itu bertahan sepanjang hidup kita. Sama halnya Jatuh cinta pada pandangan pertama itu sangat mudah. Sama mudahnya kebencian itu juga muncul pada pertengkaran yang pertama. E maka hati-hati. Sangat mudah kita jatuh cinta pada pandangan pertama. Tapi yakinlah kam pagi, kebencian itu juga muncul pada pertengkaran yang pertama. Tapi bagaimana kita mempertahankan cinta itu, itu yang paling susah. E me kalak si megenggeng. E maka butuh kal kita orang-orang yang bertekun. Bas kiniteken pe bage. Mengakukan Kristus itu sangat mudah pada awalnya. Aku percaya kepada Tuhan. Sama halnya mudahnya ketika kita mengatakan, "Aku tidak percaya kepada Tuhan." Tapi bagaimana pengakuan kita, "Aku percaya kepada Tuhan," itu tetap konstan. Adina bas Pustaka Si Badia, melala kal tokoh-tokoh hebat, tapi pada akhirnya mereka gagal. Musa adalah seorang tokoh yang luar biasa. Tapi mengapa dia tidak sampai ke tanah Kanaan? Daud adalah seorang raja yang luar biasa. Tapi pada akhirnya dia membuat sebuah kegagalan. La banci bangunna rumah pertoton. Salomo yang begitu hebat dalam hikmatnya, pada akhirnya kerajaan itu pecah menjadi dua. La ia megenggeng, la ia bertekun. E maka ketekunan enda me si bas dirita harus kita bangun. E maka enggo sitandai Dibata masuk level 2 penguasaan diri, level ketelu e maka bagaimana kita bertekun. Dan level yang keempat adalah buah ketekunan itu adalah kesalehan. Saleh, artina tutus erdibata. Enda me buah daripada ketekunan ndai kita menjadi orang yang saleh. Si metehsa saleh e, e me kap kita. Labo kalak si deban. Saleh enda teridah i bas kegeluhenta, i bas kita membangun hubungenta ras Dibata. E maka, kekelengen ni Tuhan, enda me si enggo siselesaiken bas dirita. Inilah perjalanan iman dalam hidup kita. Kita mengenal Tuhan, kita setelah mengenal Tuhan, kita berusaha menguasai diri kita. Kenca enggo kita menguasai diri kita, kita bertekun. Ketika kita bertekun, i jenda me kita akan menghasilkan manusia yang saleh. Tapi enda bas dirita denga. Bagi sekalak biksu ndai, perjalanan imannya mungkin selesai dengan dirinya. Tetapi apa dampak daripada pengenalan ini? Dampak daripada pengenalan enda e me kap i bas ayat 7 seh ayat 8. Kalak si enggo tek man Tuhan, kalak si enggo menguasai dirina, kalak si enggo megenggeng bertekun ia, kalak si enggo bertekun e saleh ia, kalak si bagenda, nina Tuhan ndai jenda e me kap. Rakutlah e ku ja ate keleng e man teman-teman sapih-sapih Kristen secara internal, bage pe ras teman-teman kerina manusia secara eksternal. Kepeken buah perjalanan spiritual kegeluhenta, e me kap kita memberikan sebuah perilaku. Memang lit kata bijak ngatakensa, kita bisa saja memberi tanpa mengasihi. Tapi orang mengasihi sudah tentu memberi. Bage pe bas kiniteken. Buah daripada iman itu adalah kasih. Dan kasih itu adalah wujud daripada iman. Tapi lit nge jelma enda mengasihi tanpa beriman. Tapi orang yang beriman sudah tentu mengasihi. Enda me merupakan buah, enda me nina ndai perjalanan spiritual kita. Kita harus memilih menjadi beruang. Apa, memilih menjadi musang. Bukan memilih menjadi kancil. Kita bukan berharap keajaiban, tapi kita harus memberikan keajaiban. Bage me kekelengen ni Tuhan. Makana keleng ate e me kap latihen spiritual man kalak Kristen. Mengasihi itu adalah latihan bagaimana iman kita berbuah dan bertumbuh. E maka lit sada pengalaman arah buku si baca kami, lit pengalaman bagenda. Lit sekalak nande, reh ia ku konselor. Nina ngatakensa bagenda, "Pak, saya memiliki sebuah pergumulan yang berat. Saya tidak bisa tidur. Saya belum merasakan ada kebahagiaan dalam hidup saya. Saya memiliki begitu banyak beban. Tolong bantu saya. Bagaimana? Apa yang harus saya lakukan?" E maka rehna konselor ndai, "Saya memiliki seorang ibu, seorang pasien juga, tapi pada akhirnya dia sudah menjadi motivator. Bertanyalah sama ibu ini. E maka reh ibu ndai enggo metua ia, enggo metua, berlanjut usialah. Nina bagenda. Saya juga pernah mengalami pengalaman yang cukup pahit dalam hidup saya. Selama 2 tahun, saya merawat suami saya yang sakit. Dan pada akhirnya dia mati juga. Dia meninggal. Ada begitu banyak luka yang tersimpan dalam hatiku. Tidak berselang lama, 2 minggu kemudian, satu-satunya anak kami yang tunggal kecelakaan dan dirawat selama 2 minggu dan pada akhirnya meninggal juga. Saya tidak tahu bagaimana rasanya tersenyum. Saya tidak tahu lagi rasanya bagaimana bergembira. Saya lupa kapan saya bisa tertidur dengan nyenyak. Saya lupa kapan waktu makan yang terbaik. Dan saya menjalani hari-hari itu tanpa saya mengerti kapan pagi, kapan petang, kapan malam. Sehingga ada sebuah peristiwa yang mengubahkan saya. E maka peristiwa ketika saya pulang dari sebuah tempat, saya diikuti oleh seekor anak anjing yang kecil, yang induknya telah tertabrak dan mati. Ketika anak anjing itu saya pungut, saya ambil, saya bawa ke rumah, dan saya mandikan, saya beri susu, dan saya beri makan. Pada akhirnya dia menjilati kaki saya, dan saya merasakan kebahagiaan. Dilati anak biang ndai nahena, dia sudah tersenyum. Lalu saya berpikir, saya melakukan kebaikan bagi seekor anak anjing. Dan kebaikan yang saya lakukan membuat saya berbahagia. Bagaimana kalau saya merancang begitu banyak kebaikan dalam hidup saya? Pasti saya akan semakin bahagia. Keesokan harinya saya sudah memikirkan siapa keluarga-keluarga di sekitar perumahan saya yang sakit. Saya memberikan makanan. Saya memasaknya dengan penuh kasih. Dan saya mengantarkannya. Dan setelah saya pulang dari sana, saya merasakan begitu damai dalam hatiku. Saya berjalan di sepanjang jalan dan saya melihat begitu banyak yang bisa saya buat. Dan ketika saya melakukan itu, pulang dari sana, saya merasakan ada sebuah ketenangan dalam hidup saya. Makan sudah lebih enak, tidur lebih nyenyak. Dan yang terpenting, saya sudah lupa tentang penderitaan yang saya alami. E maka nina, ketika engkau membagikan cinta bagi sesama, sebenarnya engkau sedang menjemput kebahagiaan dalam hidupmu. Dan bukan saja kebahagiaan yang engkau jemput, sebenarnya engkau sedang menyembuhkan luka-luka dalam hidupmu. E maka kekelengen ni Tuhan, endam kepeken latihan spiritual ndai. I jem kiniteken e erbuah, i bas kita nehken keleng ate. Iman itu akan bertumbuh dan berbuah ketika ada kasih yang kita lakukan. Sama seperti Kristus. Sama seperti Kristus. Dia melakukan kebaikan dan kebaikan itulah pelajaran iman dalam hidup kita. E maka, enda lit kaitanna GBKP Njayo. GBKP Njayo mandiri. Dan kemandirian kita itu dalam segi daya, dana, dan teologi. Dari segi teologi, enda me bas wari enda sipahami, kita telah selesai. Bahwasanya kita sudah diselamatkan di dalam Tuhan. Dan itu kita harus pegang. Dan enda mesti melatih kita menjadi orang yang mampu menguasai diri, yang bertekun dan menjadi orang yang saleh. E maka la terjeng-jeng ngenca kita menjadi orang yang berdampak. E me daya dan dana. Tuhan si masu-masu, toto kita. Bujur Tuhan, nggo aloken kami kebenaran kataNdu. Terpuji gelarNdu si badia. Erbuah kata Dibata si begiken kami. I bas gelar Yesus, kami enggo si enggo ngaloken kebenaran kataNdu. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemon Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, kata Dibata kerna persembahen, i bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Tuhan. Bengket me kita ku bas pertoton persembahen bage pe ras pertoton syafaat. Ibereken lebe man banta pribadi lepas pribadi kesempaten ertoto man Tuhan, e maka kari ibabai kami bas pertoton syafaat. Mari sibenaken. O Bapa, enggo kerina perpulungenNdu nehken pingko-pingkona man baNdu. E maka Tuhan, reh dage Kam seh ku bas kerina kegeluhen perpulungenNdu, i bas kerina situasi si lit bas ia. Tek kami, Bapa, keleng ateNdu kari terus ngarak-ngarak ia, seh maka kegeluhenna pe tetap ipasu-pasu Dibata. E maka ertoto kami man baNdu, maka kerina pingko-pingko perpulungenNdu dikune enggo seh pagi paksana ibereken Dibata, sehkenNdu nandangi kegeluhenna, seh maka malem atena. Dila ka pe seh pemindonna e Tuhan, ajarindu ia gelah tetap megenggeng setia nembah ertoto man baNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu, man perpulungenNdu kerina. Pasu-pasundu kesehatenna Tuhan, gelah kesehaten perpulungenNdu pe tek kami i bagas masu-masundu kari. Enda me erta si tuhu-tuhu, janah enda me kari ipakekenna guna ndalani wari-warina si sentudu ras peraten Dibata. Bujur Tuhan, sehat-sehat kerina perpulungenNdu i bas kerina kegeluhenna. Bage pe pendahin usaha si endeskenNdu man bana, Kam masu-masusa, gelah tetap ia ergiah-giah, tetap tutus atena, amin pe bas paksa si gundari melala kal perubahan-perubahan i bas kerina dahin usaha kami. Tapi tek kami, berekenndu hikmat man perpulungenndu, seh maka beluh ia ncibalken dirina, i bas ndahiken dahinna, i bas nerusi usahana. Rejeki si simpar iberekenndu, cukupkenndu kerina keperlun geluhna. Bage pe anak-anak kami si kitik denga bertumbuh ia, sehat-sehat ia. Si enggo sekolah, enda pe berekenndu ketutusen ate, amin pe metode belajar kami gundari Tuhan, enggo lit perubahan, tapi tek kami semangat anak-anak kami guna erlajar, tetap ipasu-pasundu. E maka Tuhan, irancangndu masa depanna si mehulina. Si enggo kuliah, si enggo erdahin, tutus atena i bas kerina si endeskenna, si dahikenna i bas paksa si gundari. Bage pe Tuhan, anak-anak kami si ndarami pendahinna, Tuhan kerin ngaturkenca gelah i bas waktu si tepat kari, enggo ka iaturken Dibata pendahin nandangi ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe si ndarami teman geluh tek kami si bas waktu Tuhan kari, enggo ka iberekenndu teman geluh man bana. Bage pe si enggo njabuken bana, pasu-pasundu ia ras jabuna, gelah ia pe mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Orang tua kami si ndeher si ndauh pe, Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhenna. Bage pe kekelengen kami, i bas paksa pemulihen, bas paksa si gundari, totoken kami Bapak Febi Sinuraya. Enda pe Tuhan ertoto kami man bandu, segelahna i bas keleng atendu pe, pasu-pasundu dage kekelengen kami enda, gelah wari lepas wari pe ipasu-pasu Dibata tambarna perawatenna, seh maka enda me kari erbahanca ia ngaloken kesehaten si rehna i bas Kam nari. E maka endesken kami ku bas tanNdu, keluarga pe Tuhan si masu-masusa. Bagem dage pengarapen kami nandangi keluarga kami, Bapak Febi Sinuraya, Tuhan si masu-masusa. Bage pe kekelengen kami kerina si kurang sehat bas paksa si gundari, Kam tetap si memeliharaken ia, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna. Bage pe jemaatNdu si berulang tahun bas periode minggu enda, enda pe Tuhan masu-masusa, segelah sehat panjang umur ia, bagem pengarapen kami, bagem toto kami, irancangNdu si mehulina ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu si ngunahken perpuluhen pengataken bujur, bage pe janji iman, rikutken pe kegiatan-kegiatan gerejaNdu, enda pe kerina enda ipasu-pasuNdu, segelahna bekas pemasu-masuNdu, banci kerina enda erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, Tuhan tetap masu-masusa, terlebih-lebih i bas paksa si gundari. Tek kami Bapa, Tuhan tetap si mbereken hikmat pemimpin kami, bage pe kedisiplin man rakyat Indonesia enda. Segelah alu bage Bapa, ras-ras kami berjuang guna pulah i bas perbeben kami si gundari enda. Si la erngadi-ngadi mindo kami tetap man baNdu. E maka Tuhan si masu-masu kami. Kekelengen kami si gundari sangana i bas proses pemulihen, bage pe ras keluarga kerina si terkena dampak Covid enda. Enda pe Tuhan si masu-masusa, pegegehindu ia i bas keleng ateNdu. Bagem dage toto kami man baNdu i bas wari enda, alokenndu ras persembahen pengataken bujur kami, i bas gelar Jesus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari radu ras kerina kita tedis, mari sisehken perpadanenta man Dibata, sibelasken alu responsoria. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Aku Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende muji Tuhan. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu geluhndu. Amin. Ndai seh paksa teneng si menaken. Paksa teneng, gadung. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, kebaktin minggunta i bas wari enda uli. Jadi ikataken kami bujur man banta kerina, ras selamat ari Minggu man banta kerina. Bujur.